Cang pepesan kén guru Nggih. pada saat SD itu. Oh. Sikap duduk yang baik namanya asana. Asana. Kalau sikap duduk yang baik pada saat bersembahyang untuk wanita namanya bajra asana. Bajra asana. Yén untuk nak muani sila asana. Ya mémén cang kéngkén mabakti. Yén mémén cang mabakti, nak agak miring, cang sing ngerti kéngkén yén né. Nak kéné mabakti. Pura dangin kéné batisné ngajak. Oh, cang nawang to. Kéngkén? Sakit asana. Itu sing sakit asana to. Men kéngkén? Asam urat asana. Ci yén bo bangotang nak luh, nak luh satuang ci, nak luh ubat apik ci. Wes. Ci ngerti? Nggih. Nyang B. Nyang. A, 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 mak doné, jemak B. Bener, bener, bener. Yang dul pengoleng. Tutup, antos, buka, mes. Apa kena yang ngomong to? Yo, apa nyos? Mbok mes mesti nyos. Om, om, om. Dom. Ya. Pesan. Astaga. Sing kéto jani. Iya. Sekadang sekading. Oh, sedap-sedap anak kan mana ya? Iya. Emak teman dia ya, ingat, ya. Ya. Saang, saing. Apa saang, saing? Setelah wong banci. Oh, iya. Selamat datang dalam acara Parade Calonarang se-Bali. Telung wai Calonarang kanti med liaké ngamah bangké. Hari pertama Calonarang, besok Calonarang, lagi 2 hari Calonarang. Wih, mula Dalem Serongga tidak pernah main-main. Nabuh sendeng kuang lebih. Sik. Asik. Baru karena nyumbang udeng bae buung melantik to. Menghayal gini hidupé zaman jani. Hati-hati nyén dong maling siap nyén. Jolas to. Pejek di seluruh Bali beritané jeg suba maling siap to. Makanya raga berpikir nepukin api nih. Kurenan ajak muka TikTok jeg pragat ngeling mabalih dracin. Bapak bidan kal dadi CEO. Beri dasa jadi beliwat CEO bedasa. Oleh perkembangan zaman jadi Bali tidak baik-baik saja. Mayadnya setiap hari ngenteg linggih sesai, sulinggih ngeliunang, mangku ngepekang, angka bunuh diri tetap terbesar di Bali. Ada apa dengan Bali? Makanya yén pang sing angka bunuh diri ngelebihan, Calonarang kai. Hanya di Calonarang kan bangké bisa hidup kembali. Serius tuh. Dan dengan sadar mati. Dan mati menyerahkan diri di Calonarang kan. Wah, atau orang bilang, blong, blong, blong. Minyaknya bisa mulih, kan. Amat sakti nak Bali tuh. Maka tiang bobot pikir ngenyetang gumine jani, yang penting iraga sareng sami di Serongga, semeton titiang sejebag jagat Serongga, pengayah ring Klungkung, pengayah saking seluruh Bali sane hadir rahina mangkin, ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring Ida Betara, dumadak dumadik jagat duwene gemah ripah loh jinawi, tidak ada halangan yang berarti. Astungkara. Wih, raga paling ngenyetang. Panak masuk ma-SPP. Pusing lah. Lah, bidang uyakan tuh. Ini bin mudah-mudahan seperti. Borin kurenan mapayas dari induk. Odalan di Merajapati bunga beduur. Odalan di Dalem bunga Ngesingin. Odalan di Puseh bunga telah. Wih, kewah. iPhone mal-mal, beli HP Pro Max ini 17 juta, 26 juta. Songket len, baju len, gelang len, meli canang di dasa metawahan bangka. Amat mipet ne boleh nyeng lah kuren de, Pak. Tiang kagek kok. Wih, kuren Pak mulai hebat payasane. Nggih. Yen kuren jari ke pura, nak langsung nulis dana punya 25.000. Nyerahang pis 100 nyusuk bin telung benang. Makanya kurenan jani nika matimpal jak antu tuh, dedemit. Demit bangka. Kewah aja tuh. Ini nulis dana punya pang paling gede nih ngaba canang sing ken ke pura, ngaba tas cenik isi HP. Ke di pura didik aja ke ngorta. Mbok didik bunga. Didik dupa, ngaba dupa bawa. Ih, adi bawa dupa ne, Mak. Sisane ibi. Praktisan hidup ne. Ngaba canang bedik. Dibawa, adi bedik. Sisane ibi. Ida Betara dedon banget itu atengo. Kok sedikit, Betara? Sisa kemarin. Jadi raga ngaturang sisa, sisa polih. Jadi raga ngaturang bakti, bukti polih. Jadi raga sangkaning tresna asih, masemeton manyama, astungkara jagat Bali gemah ripah loh jinawi. Cek pakai bekenyum tadi. Nah, kalau tiang bawa orang berpikir kan gumi ini jadi ngenyetang begumi ini perkembangan zaman, panak-panak berbeda kan bidan. Nah, cenik-cenik jani bebeda ke cenik-cenik bidan. Nak tua-tua jani bebeda ke tua-tua bidan. Jani ngorin panak sing maning awak. Oh, serius tuh. Yen bidan nak ngubuh cicing ini contoh. Ngubuh cicing bidan, cicinge melebang, ane ngubuh pules. Jani len cicinge makrangkeng, ane ngubuh melebang. Makanya liu lah kemalingan kan. Ini hilang, itu hilang. Lah kemalingan kenapa? Cicinge makrangkeng. Yen bidan cicinge melebang, cicing nika nak alarm. Buron-buron, binatang-binatang alarm. Ada nak beling celepuk matarang. Nak beling tuh. Ane apa agak beling pangpat. Ane mara-mara mulai beling, kelet puk. Kelet puk, mara mulai beling tuh. Nu kelet barane. Yen ada nak mulai mamitra, toke jak cecek matarang. Oh, nak mamitra betul alih. Yati ngomong, celep di kamar toke matarang. Bede-bede. Bede-bede bede. Bang po. Bin po. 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 Sing banget pesu di kamar, jek dongkang jak katak di muka kamar, matakon pang kuda menek, pang kuda bang jak cewek, tapi bahasa dongkang malu. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Itu kayak dapat buron tuh. Ngonyong lati makanya lagi di Bali jadi beburon hilang, tanaman hilang, binatang mulai punah. Jangan sampai kita menjadi orang Bali kehilangan jati diri dan punah dengan tradisi adat budaya dan resto kita. Astungkara di Serongga tetap ajeg dan lestari. Ini yang tiang nyatu pedidian nak keweh nyatu anggumin, pang ada ajak mekenan jelakon saplir. Lir. Kamal, sudah saya siapkan itu latihan kemarin ya. Ya. Suaramu keras tapi nyakit. Ya, Kamal. Cerita stroke asana cang. Ngadéng-ngadéng sajan nih. Lu bén makelon. Dalam kebar saya itu. Aneka Record. Ada kamu lah, kawan. Jang, jeng, jang, jeng, jeng, oh. Aneka Record. Lén mula asal mai ngatur ngayah aja. Ada gini soléh-soléh tu bocah. Mula. Rumiyin jani cang nepuk ada gedang magantung ida mentik tu. Tu kéné tu man kasus gedangé pidan tukad bangkung tu. Tuh, akah sing misi seger duur tu, amat sakti tu. Betak mobil jangan parkir di tawang. Iya. Di Merajapati. Men kéngkén. Mana berpikir jangan ini nongosin Sang Suratma. Sing ada orang di Serongga, gumi Betara paling kuat vibrasinya di Serongga. Ayo, dah, Haji. Pak Gardu. Sebelum idenya, makanya Betara, kenapa Betara seluruh Bali meriki onyo pada Hah? Kenapa karena? Sami tedun karena Hah? Ida Betara sedang ngecas karena setrum di gardu PLN dalam Serongga sedang kuat. Oh, ngecas setrum ini. Iya. Tapi cang demen. Oh, Ida. Siki. Nih, ngawal sing ngomong Ida siki. Nernak rangda dini. Awak kan sing ngomong. Mungkin. Nernak rangda nak Cang bojumah bebubarang cang calon arang. Udah bubarang. Rangdane betagih cang. Udah tagih rangdane. Pidan uga pilkada nak cang nyumbang rangda tu, boya kalah sih tagih terus. Sing nadi keto, sing tulus, sing pantes uji gagal. Coba aja letekin. Yang zaman jani apa bukan kanti jamone. Ada sesolahan calon arang, ibu-ibu, istri-istri liu mau boleh adalah suatu kebanggaan. Adi gitu. Ya kurang cang jumah udah cuma boleh calon arang premo nak singnya. Menapa balik? Cara satuan cuma uyak racin. Bahat berarti yo. Aduh, Bang. Misi dacin. Racin drama Cina. Oh, racin itu drama Cina. Berarti Pedro ke Cina ya nih. Udah Pedro ke Cina. Men, ngigel drama kok nih. Sing drama gong, racin drama Cina ane di TV, apa dan di HP-HP tau. Oh, tuh madan racin cang berpikir apa yang orang-orang racin. Tuh, Bu, ukuran cang baru kedat matanya nengeng mau beli racin. Oh. Karena terlalu sering mau beli drama Cina, terobsesi dengan ada yang di sana. Oh gitu. So bilang nepuk tukang parkir, oh, CEO. So bilang nepuk satpam, ah, Anda pasti CEO ya. Oh. Nepuk pergina CEO. Cang bokuran ya kadene CEO, mau kenapa kadene sing idang beliang? Beliang. Nagih yo kalung jodah sing idang beliang. Beliang. Beliang kengken? Beliang cang gane kan beliang cang kekurannya. Apa? Kalung jodah emasnya betuun mi bedik. Ji kuda beliang ji? Bidan ji 23 jadi ibu ji 19. Men ji kuda ji beli? Beli ji 54 juta. Kalung jodah 54 juta. Nok kadang ji. Cang ibi iseng meli mudah, Man. Di kuda? 350 tali gedé saja né. Di toko emas dija? Di Shopee. Tuh bang anggo kurenan nyén tuh anggo ketelun kayang bohong belum. Tuh mau, jak mau genep cang kagén kalung Joda, tas M tuh kagén. Kéngkén ibu sing lapuk. Sing idang meliang, milah cang ortang ke Misago. Wih. Pocol cang atén ajak yo kadén cang yo CEO nagih kéné sing bang nagih kéto sing bang. Begitu. Kedeg basang, yo demen mau balik drama Cina. Oh. Kesindir yo ban lagu Cina, pang ngerti kéngkén sakit keneh cang. Nyén kurenan ci? Oh. Sindir ci. Yo liwat dia gending aja langsung kéné. Di sisi ngortoang icang nyambatang cang sing ngelahuang kalung Joda tas Muji cang sing ngidang liang ulian gaén cang tukang magenep ja tagih makejang tagih beliang. Cang tusing seorang CEO. Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang nasibé pinang. Misi bé gerang. Gerang. Yén sambel bawang. Bawang. Pang sing cara dongkang. Betul, tidak kurang cang itu. Inggih. Kang Wang. Kang Wang, Kang Wang nasibé pinang, yang penting cia ningkang. Wong cia samsik itu demen batin cia. Menak lo tu kujang men. Kurenan cai kanggo ja kena cai, kurenan cai kéto kujang lah. Tapi coba keletakin dari sekian ibu-ibu né malinggih, ajak kuda tepuk ci ibu-ibu matimpuh. Jano. Cang mara matangkil ka jeroan, dari sembilan orang wanita ajak kutus masila matimpuh abesik. Takut batisné misi episode. Episode apa? Babak. Sing kéto. Matimpuh babak batisné. Sing kéto cang pidan bepesan kén guru pada saat SD itu. Oh. Sikap duduk yang baik namanya asana. Asana. Kalau sikap duduk yang baik, oh, pada saat bersembahyang untuk wanita namanya Bajra Asana. Bajra Asana. Yén untuk nak muani Sila Asana. Yén mémén cing kéngkén mabakti? Yén mémén cang mabakti, nak agak miring, cang sing ngerti kéngkén yén né. Nak kéné mabakti. Pura dangé nak kéné batisné ngajak. Oh, cang nawang to. Kéngkén? Sakit asana. Itu sing sakit asana to. Men kéngkén? Asam urat asana. Ci yén bo bang otang nak loh, nak loh satuang ci, nak loh ubat abit ci. Boya ja nyelekang anak istri. Wih, begitu. Ané jani ada ké anak eluh nyak negak matimpuh. Begitu. Liunan negakné masila. Yéning ada ibu-ibu ané batisné misi asam urat. Pasti negak matajuh, yén kal bangun sing ngidang padidi. Tosang ada ané ngedetang, ulian batisné jani semutan. Yén to paksang kanyakitang bangkiang, payu bangun. Gaya helikopter. Sing helikopter ada. Jag melincer, ngejer kanti makeber. Sing helikopter to. Mana apa? Cara Google Map. Aduh, Google Map. Putar balik. Jeg kayang buntutné sambah prong. Bo nak kujang, nak loloh kéto, jaman jani nak bo idup jelemané bo béda. Béda kéngkén? Cang berpikir sebenarné, adi bisa nak tua-tua pidan to kuat-kuat to. Ya jelas, yén tua-tua pidan bisa berumur kanti 100 tiban. Ajan. Yén jaman jani 70, 75 wa keseksek. Apa namanya? Apa karena? Karena makanan jaman pidan serba katos-katos. Modelnya? Jukut paku, biu kayu, biu batu, belimbing besi. Oh, bener, panak cang beler san jani to. Iya. Makanané kéto pas belingan kén méméné beliang vitamin kaléng, belekan maan susu kaléng, bekelih maan biskuit kaléng. Jani ajak ngoto ja keléng-keléng. Panak cang ci kada ji panak jelema. Men panak apa? Panak sampi. Yé. Yang sampi mana ya, mana aja? Bidan mungkin melahirkan kan ajak ke rumah sakit kurangnya. Iya. Ada yang cang di rumah sakit melahirkan. Mungkin, iya. Di bandara lahir. Jang, jo. Men takonin dokternya, "Bagaimana istri saya, Pak?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban malu makin melahirkan. Sing keluar ketuban tuh ya nyomnya bau besuk. Tuh jangan sing ngerti begitu. Udah mau lahir, udah, udah. Mungkin lah biar lekat panaki kini dokternya. "Jangan dikasih ASI anaknya ya." Oh, Istrinya kena infeksi hepatitis, anaknya kena, kasih susu saja. Wih, paling kencang ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Mana ada susu Bendera, susu Leko. Sing susu saja, susu kan, Bang? Sing ada susu gen, Sustagen mana ada. Mungkin kan ada. Nggak ada, Dok. Susu sampi tadi, tadi. Susu Denko beliang, susu Denko beliang. Oh, begitu. Uling satu hari minum susu Denko, kati umur 4 tahun. Begitu. Jadi bicara sampi sekarang. Sampi kan? Ambil main HP, jak ngoto, "Makan, Dik." Panak sampi sekarang. Kamu berpikir tuh. Jadi keras jak panak sing dadi kono. Iya kan? Keras jak panak sing dadi. Amplop gitu ya, ni, jani jak pidan kan joh melena. Boleh. Biji sing nawang. Ya ni zaman pidan. Oh. Sing bisa sing lagi metunangan ngawang-ngawang. Ya jani. Ya jani metunangan uling SMP mau metunangan. Serius? Coba takon ngisir-ngisir zaman pidan metunangan kengken. Kengken. Ane lo di luar tembok ni, ni mau ni betul kejit ketemu di luka tu. Oh, gitu, yang jani mana tuni, ada yang cuma SMP mengelah tunangan. Yang jani anak ABG metunangan ketemu saling tandruk. Iya kan? Yen to, yo to, yo, oh yo, oh yo, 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 mana? Sing ketau. Yo, yang zaman pidan magandeng yang ken. Nggih. Yang pidan nak magandeng, coba nak ningsir-ningsir, wenten nak istri magandeng ningkah, bener kan, kan nggih? Pasti gaya kene. Iya. Sing banding lut bangkiang, jet motor, jet sepeda ngisiang, tapi nih morning lah ide sedih luar biasa. Wah, jani soleh. Iya. Yugane ada karya di Lempuyang, cang nepuk jero mangku di bypass Semererot, 15 rombongan sepeda motor, Oh. Mangku istri nyerangkang. Mestripe putih jek rombongan Anoman tepuk jani. Awak sih. Mesajan mangku lanang, boy jengot ke belakang, jero Vijay Kumar tepuk, wah. Mangku istri nyerangkang kene, wah. Selayar lewat, kayak gini jero rombongan Anoman. Cek mangku Anoman. Menak putih-putih konyangan. Tuh, itu bajang-bajang nih. Bajang-bajang gitu. Oh. Tapi nak kuren-kuren jani ini penting. Enggak. Kuren campur ketelun sing dan mulih. Mulih apa? Ngayah di pura. Ya, udah. Ngerjang. Bisa ngerjang kuren, Ci? Wah, busan setumen mulih jam 5 sore. Biasanya jam 7 baru mulih. Wah. Ongkono bubar jam kelian. Bisa ngerjang berarti? Wah, busan ngerjang gacel tabuan nas nih. Aduh, bisa gacel tabuan? Megenggen ngerjang kene ajak liu, sudah latihan, begitu di belakang, di balai banjar, pas di temboknya neket. Begitu? Nak tembok dulu nelek di temboknya, betelah kalangan itu. Hah? Beten pelangkiran. Oh, beten pelangkiran. Nah, misi bunga. Begitu? Ngoyong beten pelangkiran, tak pelangkiran misi tabuan. Oh. Tuh buyah ke jak bunga, samrak tabuannya. Kayak ngerjang bubar. Patuh berarti jak kuren cang. Kuren cing kan? Kuda liu rejang di Bali konyang pelajin. Serius? Wih, uling rejang Renteng, Rejang Sari, Taman Sari, Taman Pungul, Taman Pule, Taman Ayun, Taman Pergemal, Bebangkit, Penyeneng, apa bin? Kita bingit tadi si rejang. Udah no, konyang rejang pelajin no. Rejang, rejang apa demen ini? Rejang Renteng. Oh gitu? Iya, sih, rawan. Pas muruk rejang Renteng, kuren cang. Oh. Pas kedeman atine man muruk rejang Renteng, ipit kede semangat. Ipit. Semangat man muruk rejang Renteng. Oh. Peteng de semah jam 1 bangun gereja. Ben pules. Aduh, kuren cang gitu masih. Iya. Jam 2 bangun sing idang pules. Muruk rejang. Umahnya bocor. Iya. Cuh, sajan satu tu. Lo pada jam 5 selemah, Tanjung sampun ngelejak langsung igal. Wih. Dak. Mau jalan ke pohon, igal. Ke pohon, igal. Pas dia apa pintu pohon, ngasal bejepok. Buka malu pintu. Jemak pengorengan. Jang di duur kompor. Jemak abe pinang. Jang di pengorengan. kalih muruk, pindangé suba puun. Ulian muruk ja rénténg cang buung makan. Berarti patuh jak kurenan cang kéto majalan ka paon mangigel. Jarare rarut sing misi muka pintu. Oh, ci muka pintu. Sing nak paoné sing misi pintu. Telep langsung cerore raro rerot jemak pengorengané. Cerore raro rerot jemak abe pindangé. Cerore raro rerot ketekang gasé telah. Yé. Gasé misi to. Ah, nak kurang kaya, ah, masih. Kurang yo marah CEO. Sing. Kurang kaya, ah, masih. Kurang ci apa teko? Sing pengorengan jemak. Sing, nak kurang kaya, ah, masih. Oh, iya. Nak kurang, oh, sama seperti itu juga. Gitu. Ya. Oh, Mbok, nak uni ya, ah, aku tahu. Hah? Oh, nak saya ajak ya, yo. Sing udah ajak, oh. Nak kangain ya. Hah? Nak kangain ya. Adi maben? Maksudnya? Cek, oh. Oh. An uni. Uni? Nak kurang, oh, nak amo ya, nak aku tahu. Kurang tiga, bro. Saya ajak, oh. Sing udah ajak, eh? Kangain ya, yo. Sing langkin ya. Sing, gak apa, sing. Ngapa kena ya ngomong? Kangain, oh. Lo, lo. En. Oh. Lo. Ini apa saur kita? Coba ulang, ulang. Lo, lo. En. Tidak kuat apa anjing. Lo, lo. En. En. Nah, lo, alo, alo, pura. Nah, nah, nah. Nyanyi, nyanyi, lo. Siapa? Nak kan mau ini. Udah mati, lo. Lo, lo. Lo, lo. En. En. Nah, lo, alo, nah, alo, pura. Oh. Tanya aja, saya aja, nah, nah, nak wi lain. Nah. Hah? Ci negakin? Siang! Tegakin ci kurang. Siang, nak lain. Banyak lo. Ngeng, ngeng, ngeng. Ngapain? Lo banyak an, ayo, pura. Oh. Angkat pura, mau siap ya, Cina? Ada mau siap? Put, banyak ayo minum dah, saja. Oh, bisa ngigel kok, Cina? Bisa. Potong acara klepon tuh. Oh, nak ayah ngigel ya. Ngigel apa? Nak yo, uni minum ayah ngigel, rejang. Rejang apa? Nak rejang areng-eng. Kurenan Mang Eo ge ngidang ngayah ngigel rejang nengkleng. Siang! Urang kan, oh iya, kan milu uni ngayah ngigel. Ngigel apa? Ngayah ngigel rejang neng. Oh, ngayah ngigel rejang, sing kuat nyerendeng. Siang! Ngayah ngigel rejang neng. Nyenyo, nyenyo, nyenyo. Rejang renteng. Adi duweg mau munyi cungih gitu. Oh, awa mah. Adi apa tuh munyi cungih mah? Ih, mak, ini jejak tengah ini. Yang yang melekat menyungih munyi yang. Leng kalian nyungih mesel. Masa? Nyoe, nyoe. Semua kan eleng. Oh, dene, ayo aja ngayah ngigel. Ayo aja ngayah ngigel. Beda. Makan. Nah, suat ya, oh, ngayah ngigel. Nah, ya. Hah? Ya kan? An uni. Ah. Urang ya, oh, ngayah ngigel. Begitu. Ngayah ngigel jareng eng. Begitu. Suat ya, oh, ngayah ngigel jareng eng. Iya. Nah, ya. Dijo ulung adi nyelekak adi. Sing! Man. Urang jange. Ah. Oh, uni ngayah ngigel. Ah. Oh, bos, suat ya, oh, ngayah ngigel jareng eng. Nah, ya. Oh, sur ngayah bedak. Sing, sing. Nah, nah, ah, nah, ah, ah, u, o, u, oh, nyungkruk, nyungkruk. Sing, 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 sing. U, u, o, u, u, o. Negak, duduk. Nah, nah, nah. Ruwet sang ordo ya, Ci. Oh, negak ini atas. Oh, boleh gitu. Sut, oh, ngayah ngigel jareng eng. Oh. Sut, ngayah ngigel jareng eng. Oh, itu. Nah, ya. Negak, ya. Sut, oh, mati ya, asal. Nak gelam kengken, adi bisa bawa mati, ya. Adi bisa mati langsung kurang nak kengken. Sing. Urang jange. Hah? Ya, oh, ngayah ngigel jareng eng. Ngayah ngigel jareng eng. Ya, suat ya, oh, ngayah ngigel jareng eng. Nah, ya. Negak. Nah, mau mati ya, asal. Adi bisa bawa mati. Sing, sing, mau mati, mau mati, musmo, musmo. Musno mati. Sing, sing, musmo. Oh, nyak nyo, nyo. Musmo, mau mati. Ya, ya. Ada cang ke puskesmas, Cok. Itu yang ke puskesmas. Sakit jenazah ini. Nah, apa ya petang cungih ini? Raja. Apa ya petang cungih? Enak, ini bawa. Wih, bunga, oh. Nggih. One L lah. Hah? One L lah. Apa? Apa? One L lah. Maknya. Aduh, panas nih. Apa kena sih ngomong? Nih, nih, lu mau nyeng, nyeng, nyeng. Oh, cincin, cincin. Sa, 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 nyeng, nyeng, nyeng. Oh, ada panak bikul lewat. Sa, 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 nyeng, nyeng, nyeng. Oh. Cicing. Ini ada. Cang mula agah kéweh ngresepang munyin. Mana, Cang? Yén adin cang ajak ngorta, yan balik, mara cocok. Yan balik aja tuh. Ini megaé di Pertamina di Latu tuh. Ini cilah di ditu, mah. Ini cungih tuh. Ada saya tepuk cang itu. Apa wani ngenah nak patuh kini bungutné? Bukannya reuni wé jak dua. Uman ketemu. Man ketemu adin cang kan matopong. Matopong. Karena lengar memasker, karena cungih. Ané memasker sing kan buka masker ngoyong di bucu to. Tuh. Adin ci to. Adin cangé Wayan Balik to. Ini teka uling kelod di Mambal. Jak ngigel ke Carangsari, apa adané di Sangéh. Di Sangéh to. Begitu beli lengis. Beli lengis. Apa yang mek? Yo, nggak emek. Oh, helm bojog. Helm bojog to. Sing meni buka. Iya, sing. Ini helm buka, bojog ini. Mana yang terus? Iya, gini saling tolih ya, duh. Oi. Sambil belakang, wah, reuni becung ini. Oi, Kang, Kang, oi. Gitu, betul ya, Cak. Gitu. Nggih, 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 gitu. Hebat ya, Komang. Ya kan saya kenal. Hah? Mau tekep pungut adin ci tawang cungih. Adi ya. Cungih, cungih, cungih. Sing, lengis, lengis, lengis. Nah, cungih. Nggih, nggih, nggih. Oh, meni lengis. Adin jangan masker, masaut, yo. Iya kan? Uyo, uyo. Oh, ci ada ngapa suno kan? Di suno. Suno, suno. Kuda, kuda. Oh. Uno, uno. Gitu, bin masaut, yo. Pung, pung, pung. Yo, gitu. Hah? Penggamel ya, pung, pung. Tadi penggamel. Pul, pul, pul. Nah, cungih, pung, pung, pung. Pul, pedih, adin cang, cang, jadi selangnya. Woi, wayah iki, wayah. Ada sing kena. Ada yang wayah iki, wayah. Kata yo milu buka helm. Nggih, Mak Nyo. Mak Nyo. Anda sangat luar biasa. Luar biasa, nggih. Saya bangga punya teman seperti Anda. Mak Nyo, Mak Nyo. Ah, iya, iya, nah berbicara sama orang ini. Oh, bahaya. Sorry, sorry, Mak. Oh, sorry. Sorry, sorry, sorry. Ya. Sorry, sorry, sorry. Sing nak ditunik sekat si terkenal madan Mang Eo, tunik sedadi. Ah, iya, iya, nah berbicara sama orang ini, Anda itu terlalu manyem-manyem. Oh, yén sing orto aja ya nak kenyem-kenyem. Sing, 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 Anda itu terlalu manyem-manyem. Yén mah kenyem dah masak. Apa? Oke, oke. Manyem-manyem, yo. Terus, saya nggak mau bayam sih, yo. Sibuk, ah, iya. Nah, sorry, Mang Eo, peh. Kok gaya sulit-sulit? Lagi, Bang. Mang Eo, sorry. Yo, ya. Mang Eo. Yo, njek kedek di kolong aja. Nah. Cara cicing cang suka di mah. Silahkan, apa arti orang itu silahkan, Kang Nengil. Anda itu belum tahu saya ini siapa. Tawang cang ci Mang Eo uling PJ. No. No. Nyén ci sebenarnya. Saya adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak cungih. CEO? Ya. Menyamar? Ya. Lepaskan mulutmu. Biar semua orang tahu seperti apa aslinya. Tidak bisa. Kenapa tidak? Mulut saya memang nyungih. Kéngkén kisah bungut nih. Sing nama aja. Semua berawal dari kecelakaan. Jadi misi miong-miong. Musik, musik. Musik, banyak, Pak Haji. Musik milu cungih. Semua berawal dari kecelakaan. Ya. Mang Eo membawa sepeda motor. Ya. Dia tidak tahu, remnya plong. Ya. Dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya. Ya. Dia terpental, nancap, belahlah bungutnya. Ya. Datanglah ambulan Rumah Sakit Sanjiwani Gianyar. Berbunyilah sirenenya. Ya. Nyungi, nyungi. Nyungi, nyungi. Oh, dia masuk. Nyungi. Masuk. Nyungi, nyungi. Aja belum dah mati ya. Sudah bungut apa? Bilang kita akan mati upah. Bé, upah apa? Hah? Upah apa? Loh? Engkén. Ah, Piala Dunia. Engkén tuh Piala Dunia. Piala Dunia sih mau balik. Gugup nih, gugup. Hah? Hah? Gugup ya. Gugup yang balik, gugup bikin sepak bola, bikin penalti itu gugup. Saya maksudnya ya. Apa? Kan boleh, anu, nak Piala Dunia. Hah? Lu mau? Gugup nih. Bocah dah mau tutup, mau tutup. Sing cang gugup, cang nggak sabo bikin tendangan penalti. Saya maksudnya ya. Nah, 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 nah. Apa maksudnya? Uop nih, uop. Oh, mukop. Ya, maoh, maoh, ini maoh. Kok aja ngomong ya, Ci? Saya nak, ini maoh, maoh. Oh, mokoh ya, mokoh. Saya, maoh, ini, apa lah ini? Ada, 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 ada. Ada, ada. Ini Piala Dunia, ikut. Oh. Ih. Deh, ni Hah? Ini main sih, main cang sing milu. Saya, saya, nak dia main, eh. Deh, ni. Main cang sing milu. Saya, saya, nak dia main jadi, oh. Iya, iya. Mame, mame. Iya, ngomong gitu. Dan Piala Dunia cungih. Cang berpikir bané, kéngkén ja seandainya pembawa acara atau komentator cungih khusus untuk penonton cungih pada saat final Piala Dunia. Cang jadi komentator. Mana ni? Mana ni? Mana? Nah, ini, oh. Oh, sayang, oleh. Hah? Ada misi mau pelit kan? Oh, wah nyet minum ya? Wah nyet. Oh, wasit. Kayang referee cungih. Ya. Injak masuk langsung penontonnya tepuk tangan cungih, Bo. Iya. Nyok, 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 nyok. Adi je konyang cungih benci. Bener-bener, ini berarti wangi mau ngomong. Kayak gitu. Melangi, kayak gitu. Ya. Itu mesti sareng lima gitu, rumah aja, Maro. Hah? Itu mesti ngada-ngada gitu sih. Terus lima. Hah? Terus lima. Udah kena bus. Ujang lima ada bus. Wah, kuanan lebang di manja. Eh, Pak Umat ini jejak tengah ini. Eh, Pak Umat ini muat bungut sih. Sing lagi muat bungut kan? Di sing. Bungut yang bawa. Kéngkén. Terus lima, eh. Kéngkén tuh. Ini ada ngelawar. Hah? Ah, ini. Ini. Nyo, ini mau ini. Ada yang lain sih ada lima ini mau cuma cungih. Oh, ada yang campur. Ya, lu amot ya, lu mau. Hah? Mok ya. Apa? Mok ya. Mok ya. Oh, mok, mok. En. Oh? Ini mok. Dagang cungih. Ini. Mok, mok. En. Ini mok ya sih. Pop nges, buci. Mana, mok? Pop nges, pop ice. Oh. Es. Ah, nyenyes apa, nyenyes, nyenyes? Hah? Apa? Nyenyes, nyenyes. Ling, ling, ya? Lah, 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 nyenyes. Mok, nyenyes, nyenyes. Sosis. Oh, adi bisa kebus lah, kéngkén. Ini. Oh, ini kéngkén. Yuk ngelawar. Oh, cuma ngelawar sih. Cuma ngaé yang ngelawar. Lawar apa? Lawar nek. Hah? Lawar nek. Ah, belek ngelawar. Hah, ini? Man? Kan ini cuma ajak ini, karena ajak bunga, kan ajak onyang, kan kok ngaé lawar. Lawar apa? Lawar nek. Lawar kambing. Aduh. Lawar nek. Ya, lawar nek, oh, lawar nek, en. Plek. Ya. Lawar plek ini gak sih? Oh, ayo, yuk, ya. Apa, Bin? Oh, anu, apa, apa? Apa? Ah, meh. Ya, spesial, Bang. Hah? Lawar mek, kan? Lawar mek. Meh, oh, di mes, ngai, gitu. Saya mes, Mas. Oh, om, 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 om. Oh, aja om nih, ngai, di mes. Om, mes, Mas. Saya awak di mes, nah. Apa kan ngomong? Ame. B. Nyang, nyang, nyang. Oh, B nyang, nyang. Sing, ame. B. Nyang, nyang, nyang. Apa B nyang, nyang? Sing. Ame, halo, halo, halo. Oh, B halo. Apa namanya? Ame. Nyang. Oh, B Jepun. Anak aku ame. Nyang. Oh, jang. Oh, oh. Jang begitu. Nyang. Oh, oh, oh. Iya, iya, iya. Saya, saya, saya. Oh, oh, oh. Iya, iya, iya. Saya, saya, saya. Oh, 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 oh. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Oh, tetap. Ya. Oh, tetap. Oh. Oh, oh. Tak, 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 tak. Pokoknya. Pokoknya. Kayak yang belakas, cungi. Oke. Ah, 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 ah. Oh, oh. Tak, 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 tak. Pokoknya. Begitu. Mak done. Mak done. Mak be, ya. Mak be. Jadi done. Jadi done. Lemah, lemah, lemah. Lemah, lemah, lemah. Sing, sing. Lemah, lemah, lemah. Lemah, lemah, lemah. Sing, sing, sing. Lemah, lemah, lemah. Lemah, lemah, lemah. Apa? Mak be, jadi done limat. Lipat. Au. Jadi, jadi apa, eh? Eh, pun be, ya. Iya, jawab. Kompor, ya. Oh, jadi manyi, eh. Oh, misi manyi, be. Sing, sing, jadi. Jadi pengoreng, eh. Terus pindah, be. Jangan pengorengan panci aja. Eh, bentuk, eh. Tapi, jadi pengoreng. Ya. Lemat. Lemat. Jadi pengoreng. Jadi pengoreng ni. Tutup. Tutup. Atosan. Atosan. Buka. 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 Mes. Mes. Ci ngerti? Eh? Nyang B. Nyang. A, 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 a. Mak done, jemak B. Bener, bener. Yang dur pengoreng. Tutup, antos, buka, mes. Apa kena ngomong tu? Nyos. Apa nyos? Mbok mes kan mesti nyos. Om, om, om. Tom. Ya. Pesan. Ya. Astaga. Sadi kuat sih ngorco kene. Aduh, cang malah jam. Nyen ba sing tahan, cang. Aduh, cang sing tahan, jak nemu rijik, ya. Nyén rijik, ci mal. Oh, ngawakné, pertino rijik, ngawak, pertino ane bocor. Dong awak. Oh, ngawakné rijik né isap. Ci ga rijik. Eh, lo rijik lebih cunguh. Cang rijik kuang bungut, isap rijik kuang suara. Maju, Mak, mayah utang, mana mundur. Iya. Oke, Bini. Tulung, Sob. Masih nggak ada John lagi ya? Main. Ini lalu kaki pengking, kan? Hah? Ini lalu kaki pengking, kan? Ci, kali jodoh ke gelinjing, lu ngajar. Eh, ya, lalu kaki pengking, kan? Eh, kali jodoh nak nyengking, nah. Sing tambah sekali ditulung, Sob. Hah? Ada tanah, Sob. Ada pang tanah, Sob. Sing main, ambil, ini timpal. Si diolah sih. Eh, lo, timpal cara tunggu. Si demak aja tunggu. Tadi cara tunggu. Selalu dibutuh. Cek nyangkat bungut yang orang dibutuh, sing si cungi dibutuh. Si sekali tulung, Sob, eh. Sing main, kan? Eh, cang laju ulah-ulah nih. Tulung ya kan, Man? Ada tanah nubin 2 hektar cuma ada pangsep. Ci kan liu lah relasi tulung timpal. Relasi kan bak gimana? Relasi ya, ponasi. Eh, ada muda tuh di uang asa kok, ada. Enggak. Uang asa. Oh. Cuma di 50 pasaran itu. Oh, iya, iya, iya. Ini tahu ya dia. Sini nak edeng ide tulung mesti dengkak dengkek. Nah, yen ci nganggo ada timpal ci atau nyaman ci, di dasa bangcang satu hari. Enggak. Dasa. 10 juta. Perara 2 hektar kok. 2 hektar, alah dia. 2 hektar. 2 hektar. Oh. Dah, moro. Oh, gaya cici moro. Lah, cipis. Bisa jual CEO cungih ya. Yo. Nah. Eh, oh, sekalian mau belanja puber di tanah, takon asal usul tanah tuh mesti jalan apa sih? Jalan, jalan, eh, jalan, eh. Jalan 10 meter, muni, muni, muni. Mus, kamu. Udah mus di jalan, cang. Mus, kamu. Oh, ada tembus ya, ada tembus. Mus, mus. Oh, melo, eh, oh, mus. Oh, bus. Idang, idang. Idang. Magenep komisi itu lengkap kok. Oh, apa sih? Eh, misi punya nyo 100. Misi punya coklat itu sekitar 50. Lu. Misi punya anu, lu mesti, anu, lu mesti. Punya jago misi. Anu, lu mesti. Miu, miu, miu. Punya miu, misi, miu. Saya, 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 miu, miu. Misi, misi 50. Saya, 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 miu, miu. Miu magenep misi. Saya, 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 miu, miu. Apa tuh? Minyak miu, oh, nak pemandangan, pemandangan. Piu. Nak gua punya nyo, yo, miu, miu, mut. Piu misi di seberang nih. Oh. Ini kan tukar. Jelek, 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 jelek. Adi jelek, belum mesti piu dong. Saya, saya, nyawa, nyawa, nyawa. Bin tawah ci das. Saya, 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 umo, umo, umo. Oh, misi umo. Umo misi. Oh. Si air terjun. Hah? Air terjun. Ambing, ambing. Sing idang mang mulu kambing di umo. Saya, saya, ambing, ambing. Sing misi kambing. Saya, saya, ambing. Jalan-jalan mau paping, mau paping. Saya, saya, ambing. Allah, saya kawan-kawan ibu lo. Oh, abing. Misi abing. Air terjun jelas. Misi air terjun, misi abing. Misi lengkap tuh. Lu pemandangan pokok 2 hektar misi pinggirannya tukar tuh bedeng. Jangan mau. Nih malu. Misi bangunan apa sih? Nah, kalau, eh, Aduh, itu. Asal kamu beli tanah 2 hektar, eh. Oh. Misi bangunan, halo. Ini kan? Oh. Sing dadi gitu. Oh, mau ya, eh. Ci dadi investor harus ngerti dengan situasi lingkungan setempat. Ada bangunan tadi dimanfaatkan, manfaatkan dong awak membongkar, dong awak membangun. Koordinasilah dengan desa adat biar pembangunan di Bali tidak amburadul seperti sekarang. Ci bebangunan misi dadua gen, dadi anggo kok. Oh, nu idang anggo. Ini idang anggo. Apa tuh? Eh, pemuun sih, Merajapati sih, iya, gen. Alah, semua ya, tapi tuh. Coba ada pada sing protes, nah, gini, gini. Igal, bos siapa ini gamelan sih? Boleh ngebulan nak latihan. Ya, inilah penabur kita dari UA. UA. Sing, nak erot, nak center. Inggih. Ya, inilah penabur kita dari UA. Aduh, UA. Oh, itu, eh. Apa kan sih omong tuh? Ah, macam anak-anak erot, nak center. Anak resmi. Hah? Anak resmi. Oh, resmi. Oh. Ayo. Dia tak dulu kena dia, oh, ya. MC. Inggih. Ida dané pada semeton titiang sareng sami sane wangiang titiang. Salah. Mudah-mudahan mati ya. Para hadirin yang berbahagia, masyarakat Gianyar. Salah. Pangastungkara nak malu nih. Odol ngasih gede yok ak nyén bau nih. Wih, di orang bedud nyangket bungut sih ya. Aduh. Kayak yang cungih sih seker. Oh, mana nyai ngaji bedu tuh, bedu tuh jelas tuh bungut sih. Ngalai. Om Swastiastu. Alah! Lo, dia, lo. Lo, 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 lo. Lo aja. Oh, maksudnya, lo, dia mengerti, ada. Berarti harus menyesuaikan. Gua menyesuaikan misi panganjali. Iya, menyesuaikan aja nih pidato. Ya. Iya. Ya. Ya. Ci harus cumi. Ya, saya itu begini, saya kenapa setelah ini tidak gede Sukrade, ci aja sih. Ya, sekarang sambutan itu pokoknya ya begini. Ya, setelah itu ya itu namanya. Tidak gede Sukrade, muglo-muglo. Cang Mang MC. Oh, MC. Inggih. Sekan, sekan. Ida dané para semeton titiang sareng sami para pencinta Calonarang yang berbahagia. Selanjutnya, kita dengarkan bersama-sama sebuah sambutan dari pimpinan seniman Kabupaten Gianyar yang juga merupakan seorang CEO Bondres, Bapak Profesor Doktor Doktor Doktorandus I Komang Eo. Ci nepuk éméng di méja-méja toko to. Né warna kuning to. Sajan, cara miong bungut sepak to. Kayaknya ini miong kan lén bunyi miong. Inggih. Miau. Hadirin, kita sambut penampilan sambutan dari Duta Seniman Kabupaten Gianyar, Bapak Profesor Doktor Doktor Doktorandus I Komang Eo. Beri Allah soplos yang Apa tuh? Soplos. Keren. Aplaus, soplos. Oh, iya, ngoyong. Ya, ngoyong. Kau maju, Wak, mbok kalah, mundur kan, Bro. Iya. Aduh, ya, ya, maju. Ini, Bro. Coba, Ngici, coba, Ngici. Nah, nah, nah. Maju, ya. Majuang, Dik. Bungutné majuang, Dik. Iya, saling balik aja dulu. Ini lagi mau ya, mau ya. Ini mau ya, mau ya. Ini ya, mau ya. Sing kéto jani. Iya. Sekadang sekading. Oh, setiap anak kan men banget ya. Iya. Emak, emak dia ya, ingat, kan? Apa? Saang, saing. Apa saang lain? Setelah wong banci. Itu emak anak itu. Iya. Saang, saing. Saang, saing kan? Pak Nungging, Pak Nungging, nyu Mamak Nungging muci. Oh iya, petang. Tekan, tekan, tekan. Ayo. Ya Ratu, punya inang titiang sana banget dahat lan sukian titiang. Sadurung yang membaca sambutan niki, yang orang pengastungkara. Sesuatu. Sampah telur, lu mau itu sih nanya. Banci ngomong, benar, banci ngomong. Sesuatu. Ngecen masuk. SWT itu Swastiastu, angkat sing séwot baca ci. Om Swastiastu lengkap, ya. Bungut ci melipat. Siapa ini? Nih, awan titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yang titiang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua, semua yang Sapu-sapu. Iya, iya. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu. Ini aja berarti ini baca Om Santi tiga kali, Om tuh coba. Betul, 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 Mas, ya. Apa lo? Nih, nyuk nyemo. Nyuk nyemo. Suksma, sekarang tuh, Cibolino. Igal tuh, kenapa ibu siap? Ya, ini lah, kenapa kita dari UA. Tapi UA. UA, bukan N. Iya, ya. UA. Ya. Duta kan? Ya. UA. Penampilan Segegong tidak pernah kurang. Apa? Lebih. Ah, lebih. Hah? Lebih. Apa? Ini lambe orang sih. Antuk tuh, antuk. Ya, kedat kan bungutnya. Yuk, kita nyos kali ini. Mémén ci milu, mai. Ambil, ambil, ambil. Tuh. Nyos. Apa nyos? Dalam ini. Mémék mai, mémék mai. Mémék mai, mémék mai. Jangan ketawa aja. Jangan jak banak jumah. Dia ini mau dia gambar lah ajak mémén sana. Ajak mémén ni. Kan aja lah mémén ci yang dong. Ci panak sih. Ajak mémén ni. Begitu. Kan ini mau takon sih. Oh, kenyang. Mémén, ah. Mémén ci saya dong takon kan ci. Macam ni kan. Ini mémén, ah. Sing cocok jak ci. Nah, sebenarnya ikuan tu lagi makan apa? Kok ini mémén takon ni? Sing. Ada bisa gitu? Tak kolok ini. Ih, meleng. Ini lengkap ni cuma ci. Lengkap, kolok ada, nyungit ada, boyol ada. Tapi cang ya kija-kija nak pesené kan mémén cang ya. Iya. Ngap, kija ja ci melali, kija ja ci mejalan, da cing sap tetep nunas ica. Tuh pesan mémén. Nah, makanya pesan ke dini nunas ica jadi di Betara. Karena setiap hal yang kita lakukan harus diawali dengan doa. Benar, sejelek-jelek nak keluar raga nang ngelah. Iya, kalau di Betara napak pertiwi itu aja konyo nyemak ape. Ya, benar. Benarnya kéngkén, nyakupang lima, raga duaning benar, kok. Napak pertiwi. Ada munyi dia benar, kok. Nggih. Asal mau yang sesuatu napak pertiwi, kan nyemak ape, nyakupang lima. Yang mau. Nggih. Aji aja kan ajak ramai kan. Kenyang. Mémé kan mang, jani kalau Iya, iya, iya. Mémé kan. Ini kolok mémé. Iya, yo. Ini mau apa? Sak kan kok. Ye. Jadi bisa kita mémén ci bin kolok bin sing, oh. Iya, iya, kenal dengan kamu. Si, jadi kéné naik. Iya. Raga ini ada di Jo. Di jagat Medang Kemulan. Di Medang Kemulan, ngiring dané Sang Prabu. Pangandikan Ida kéngkén. Kéngkén. Pang jani ja jani ja raga nyidang tangkil. Oh, cang ngerti. Apa ngranaang raga kenikin tangkil? Raga kan maan tugas matiang Empu Barang. Pokoknya apa mati banda. Bocang ngejek nasné. Cang menyelepeng ke bangsung ngentung ke tengah pasih. Ya, ya, ya. Ya banyak kéngkén cara pang lapor si Ida pang Ida senang. Nah, ini uningang kén Ida, hasil kegiatan kita sudah sukses, uningang kén Ida. Hah, ya, ya, ya. Ada apa, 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 ingat. Empu Barang mau mati, aman jadi. Lagi, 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 lagi.